Police Report. Idol Dance, good morning, come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Then, happy birthday kay Napulakay. Then, happy birthday in Heaven Met. Dati ni katuwaan tayo, mapimusa yan, Idol Loren, Idol Bernard, ni Nelly Cabradilla, Gia Adams, dati mother kay sawa tayo, Idol Bernard, gapot birthday na kini Apo Lakay. Idol birthday iti September. Happy birthday ko na Idol Bernard. Noon may naka-September ka puro nalalaing. Ja mamati, nalaingak met, November. Anam ako nam. Atlet adadaran, akas ko nam. Apa ini Senator Amy Marcos ket November. Oh. Nga, gusto na pa sa Bernan, di kada something kung na tayo Bernard. Hindi perabi kat nakalarton ti PNP itindero Ilocos Norte. Ito yung daklan tatang selebrasyon ti Ilocos Norte, Marcos Day. Maadalag iti First Family, Ken, Pamilya Marcos, nga matandar iti Rito ng Aldaw. Hanlay nga iti kakalsada, iti nakalarto pati pa airspace. Hindi rabi kat nakita, iti watog kayo, agkrasilaw tangatang, iti aeroplano, aglapag, iti Lawag International Airport kaya tangasawen, nabantayan mo iti airspace sa probinsya, kaya iti kadda iti First Family, iti Marcos Day celebration. Iti agdama, iti kalsada iti probinsya de Ilocos Norte, particular, from Lawag to Wapatak, kaya talagang nakinta, iti agbantay, iti kalsada, mga iti seguridad, kada itay bisita ng matandar, iti Marcos Day celebration, itata nga aldaw. Iti damag, Idol Bernard, may samanen, iti natili, babayin iti pileg, iti warrant of arrest, iti Pintar, Ilocos Norte, nabigbig dati natili, nga ni Walter Abuda Salud, nga agto na patapulog ito pat, nasawaan, masang tricycle driver, naginig ti Barangay 1 San Roque Pintar, hanggang po iti kaso na frustrated homicide. Nirekomendaran iti 7,000 pesos kasa piyansa, manipot ti branch 15, iti surat iti Lawag. Mismo nga ti PNP Pintar, iti na-implementar iti warrant of arrest, iti mismo nga pagtengan ti akusado, pagusong batanan, iti korte, nga nagapuan dati warrant of arrest na. Yung sakbay nga na-i-turn over iti korte, and timbalan pa lang iti their examination, yung second pintas iti physically fit nga dumatag iti korte, nga pa nang sungbatnan dati reklamo kinuha na frustrated homicide. Update mo, dahil basama ko uram iti Kalman, iti biyang iti Bureau of Fire Protection, kumurang 20 million pesos, iti valor. Dahil iti naurang masasanikwa, kaya kasal tagilako, iti business establishment, nasakop iti Barangay 16, iti surat iti Lawag. Iti report, manipot iti BFP, bagang para sa Inspector Edison Reyes, in Bagana, nga tiurang kita ng rugi, iti second floor, iti nadakamat ng establishmento, ngam iti makastrek dan iti area, kaya talaga napigsa iti apoy. Gapot iti ceiling, iti old building, iti mururan kat nagtupak kanupay, dati ceiling na, so nga narigatanda, nga nang contain, dati apod, bigla nga nagilaya, bakas talauna yan, iti panagapoy na. Ada iti nasugatan nga bombero, then ada iti naladaman met, dati kinadarang iti apoy, dati inda pa nang isalakan ti may nga bakit, nga da iti second floor, ikinadakamat at nga pagtangan, but no pwede kasta, awan iti nagbadang casualty, iti reto itakang oran iti Kalman, so ti pagsiyatan na kung iti BFP, kaputa na itay tenants, kanda kitay adda iti natang pwesto ket nanggalarto da ang rimar, ken nagtawag iti bombero, tapi kastakit alisto, nga masabset iti apo yung nagpaot ti manong oras, Idol Bernard, iti 10:30 iti bigat, balay fire control, iti kung handapi declare iti, nga fire out, da palang dagiti asok, yung kasabitan dagiti sa gabatit at nga makikita nga daapoy nga iti area. But no pwede kadwa na iti mga agalas 9 kahit may bilang fire under control iti sitwasyon nga boto na palikaw-kawan dati area Idol Bernard in shape dati iti karuba iti building dati kita saan nga maiaraman
naruway nga dito computer gadgets, tables, dito pagdait, iti nasalbar, kapag nagpaigit, nagbayanihan. Dito lugar, nga nangirwa dito possible yung may raman titira ito yung uram. Una ti Bureau of Fire Protection, handa pa nga may baga, no niya because of fire. Ito nga ba, nagabot ang mga remampa lang, investigasyon dan no niya tinagapuan. Ano iti cost of fire, ito yung uram, iti laing kalman. Pagsiyatan na, dito kaabay nga gasoline station, iti area ket hangan ni raman. Tamken di nga tayo maangot, dito gasolina, dada itinakabantay dyan yung fire truck ng mga sisilmot plus dato'y transformer nga nag-istayan pa ni Iramang nga na uram sa ganyan so dato'y bumbero yan ang puspusit ako'y kasi nga uram dato'y transformer transformer so nga pagsiyakan na ang nairaman dato'y doang transformer nga dito'y poste iti sulit dato'y na uram datang pas dek negosyo iti nadakama tang lugar. Ituloy iti Bureau of Protection nag-investigar niya dagiti datukan nga makita ng ebidensya no niya tagagapuan iti panakuram tinadakamat nga establishment. Damag pa lang manipod iti PNP Kenti BFP Idol Dennis Alitio Tatak Aramen.